Uno va, viene y vuelve, cansado de su nombre. Va por los bulevares y vuelve por sus versos. Escucha el corazón que insumiso golpea como un puño apretado, fieramente llamando. Y se sienta en los bancos de los parques urbanos y ve pasar la gente que aún trata de ser alguien. Entonces uno siente que triste es ser un hombre. Entonces uno siente que duro es estar solo. Se hojean febrilmente los anuarios buscando la profesión poeta, ay, nunca registrada. Y entonces uno siente cansancio y más cansancio, solamente cansancio, tiempo lento y cargado. Quisiera que escucharais las hojas cuando crecen. Quisiera que supierais lo que es abrirse el aire, creyendo que uno colma de evidencia el instante con su golpe de savia y ascendencia situada. Quisiera que pensarais, después de tanto esfuerzo, que esa gloria y sorpresa fueron luz, fueron nada. Lloraríais conmigo la lágrima o la estrella. Lloraríais verdades de temblor transparente, caeríais como gotas de lo espeso afligido, y en el pálido y liso diminutos tambores sonarían al paso de los números neutros como largos sumandos de implacable cansancio. Lloraríais si hay, lloro yo, plural yo, horadado, desalmándome lento, sintiendo ya los huesos que sueltos se golpean y al fin desencajados baten, baten, aventan polvo y paja mi vida. Lloraríais si vierais cómo pienso en vosotros. Lloraríais si hay lloro, lluevo, amén, mi fatiga. Da miedo ser poeta. Da miedo ser un hombre consciente del lamento que exhala cuanto existe. Da miedo decir alto lo que el mundo silencia, mas ay, es necesario, mas ay, soy responsable de todo lo que siento y en mí se hace palabra, gemido articulado, temblor que se pronuncia. Pensadlo, ser poeta no es decirse a sí mismo, es asumir la pena de todo lo existente, es hablar por los otros, es cargar con el peso mortal de lo no dicho, contar años por siglos, ser cualquiera o ser nadie, ser la voz ambulante que recorre los limbos procurando poblarlos. A través de mí pasa, yo irradio transparente, yo transmito muriendo, yo sin yo doy estado al hombre que si mira parece que algo exige y simplemente mira, me está siempre mirando y esperando, esperando desde hace mil milenios que alguien pronuncie un verso donde poder tenderse. Sonámbulos acuden a mí los que no saben si sufren o si solo por no muertos del todo aún siguen suspirando sin encontrar su forma, su expresión absoluta, su descanso y mi olvido. Y como quien conjura fantasmas, yo pronuncio palabras en que dejo de ser quien soy por ellos. Cuando grito, no grita mi yo para decirse. Cuando lloro, quien llora dentro de mí es cualquiera, y es tan solo en los otros donde vivo de veras. Mis cantos son los cantos rodados que una mansa corriente milenaria suaviza y uniforma, y el murmullo del agua los va deletreando. Oh jóvenes poetas, mirad, estoy llamando, hundido en este fondo que aún no ha sido expresado de los muertos y el muerto que yo sumo al fracaso. Decid lo que no supe, lo que nadie aún ha dicho.
Yo cumplí lo que pude, pero todo fue en vano. Y hoy me siento cansado, perdonadme, cansado. No me hagáis más preguntas. Cantad cara al mañana lo común de la sangre, lo perpetuo y corriente. No al solo yo atenidos, penséis que vuestra muerte es la muerte sin vuelta y el fin de vuestro anhelo. Mientras haya en la tierra un solo hombre que cante, quedará una esperanza para todos nosotros.